Diri sama di Tikion, itu paling terjadi mengarah. Terus kemarin panas keluar di Tikion, kita mulai masuk. Soalnya itu juga beronon. Bergain na di rumah, bergain di sobo. Mga gabi, naman ang sa natuwa. So gay mga kapaparan na ng posa. Lomak sinudyon na naman sa inawan. Tukturiya may sa doon na muna sa wala niya suyong nakalakaw. Sa ito siya na matagpas na mula. Kasusto, rola mo. Pasantal mo, kasusto na itong isang palasuan namin. Tugtong mo na nilito na nituwanta. Hindi pa sa natutuwa. Takot na marahal itong nangyagay at tulubiyan. Oras mahali, mga tumunang masikap na dia mo na Maria. Pinay nga huli, usuhan namin siya. Yang mo pa din namin. Gabi. Namin ng multiyo, pinagpangatan. Kahit naman mga gutak studio, nas palumat sa sana. Nawardo ka sahuta, so kuningat par sahutao. Memang, dari kemarin acara kita memang. Alay on nama acara itina, bersu dengan acara tak. Kolan baju di hasubuton nama bersu, kolan romperi doko nak kado sahuta, nak nama ale panggorau dapat notoro, alay bodi borginon, narong dugar dapat notoro. Jadi masih tusak kita di nama donga sahuta. So ngoni par sahutao. Jidos rohata tutuata ala boidu hita par yang nilak ka hita lawan dabot to bonahan subuton na pala di Tikion ima naum jumolo bostang na dua-duata sa tonga-tongata ata hahulong ya pala di Tikion sialani mahita sian dongan sahuta par sahutaon madokon na turut berduka cita duhita nasi dalam ma apala di Tikion tuhamu bonahan subuton. Jadi di hamu na hasubuton. Katakas isok kami parsahutaw sumonian karo masahuta. Molo tupi na budari aro acara teh ba memang ikoniro napatan na namar do masahuta. Alay apala umat ikina songo panotoro. Di do masahuta di parsahutaw. Ang godohonon nami, baru lahulat dodohonon nami, Tuhan muha sebuton. Molo pinay huti-hut dona tuan basiring di banian di Korea rapat do bin malay. Sekilas diba si parsauran niba antara na tua-tua dohot na poso. Alay molo hubereng do dihamu keluarga. Molo tuksada do rohamuna nalapa kuratun na tua-tua ton. Iro sebetulnya tati kosna. Asa martamiang kita tok amat tamar tua di bata anggiat di budian nina tua tu marsugo penalawan patarhota tu ari pada dia na persatok kinani saya dilihat tu hama ari na tiur marsugo anggiat tong di bagas alas ni rohai tala patarho di bana di ari perpudi di mana nalau pasahatota tu hari perpudi ima tu amat tua di batang. Jadi lah semua ni dia mungkin warga tong dodohonon nami so kata ni tua alang katakas binoto na tua kenceng domurna hampir marwelu bulu. Jadi hidup na tua balgay na tiang ni rumah ubalgay tiang ni sobo. Ngagawi dohon nang saumatuon na tua ugawi ang mahamusan hukna akka pinoparna na uposo. Majalah walang galinggang majalah galege. Asa di budian nina tua si tubuan anak partahi mahamu dohok boru parmas songonina pareme baganting ma didolok di pangiringan takkas tuh merek kami dihawak kana marang-marangki huhut masih pairing-iringan mono tung disope upasahan kami ordas nami pala di Tikion songong gantinya dung nami las marohamu las maroha di badanmu songo di bedi hamu hasubuton asa boy upinta hami kodang nami gawe ya ma ngawe be ma
Jadi semua lima pan dinami. Asa bayang baju di kami gondak muda-muda belas pada muda mama tu gondak sopai. Weda bang be gondang mula-mula doh gondang sumpah asaro kami pada boto naka keluarga besar si Adibar asa mangaliat mahan baidang mak gondang mangaliat nahu partusi. Sahutaro na manotoro molo tunglobi be sautik manang sedenai balas marwa muna gabe na dalam jadi awak kasubuto molo tu somodiha arong rupe na neksiba sirono muna pasata me pertikeno to adere moda nasa joribada raja nino masamutan nami diaroro muna mang diaroro muna itipion padul mi pasahat kami mau lihat gudang ma di haroro muna lumobi mai dinakas karuli rohamuna dinala masorotasi kejutan nanyon lumobi ma muse dinakas pasahata muna somat ulos sabi-sabi tuvinopar dina tujuan nanyon anggiak ma difudian dina tujuan makorhon nauli mai disabi saluna titipina na ro alay tangiluan nami amang do tamunay nang asa dotong bertemuhan ditanyang muna ada tekas bisa kafirohan nami do diari tersebut di turnyari patupaon dan tuan merata na bidang las disimang garan alat nagok hami di pertuan di dalam dari tersebut nah tarolota tuninganan pasatok kinani
na pinaray di debata. La somonima di hamuna saluhuna no bersama api hami. Nang Roma hami masobat tu hamuna alai. Lapik tangan nami sama bulu raga nami. Molo tupe holat tangan nami masobat. Roma dapat kamuna. Marlapu pusu mahamu raga nami inaksori pada. Saman hata di situ tua dah sudah pulung nang sosak jadi balia. Dah sudah si batu paun. Molo pe holat tangan nami masobat. Amang permusik nami asapor hatami dinalah manok pada tuan namion don inata solifada banamang kotak sopa-sopa. Ihamuna suhuton anggo di borminom pacelas roanami sian nomor doa sahuta napar sahuta rohamu palas rohanami ibek kamuna mar bunga-bunga tiap katangan nami sialani dohoron nami tuhamu saluhna koparan dinda tuoton asa pinatik kokuzur matong itopi tabian tu dia pe pinoparina tuoton mangalaka saya tu si mahamu dapotan persaulian. Asada mo pasok na hidup na tua-tua. Molonak kok kinahamu tuturuan dapotan mol na tiyo. Tuan tamu tuturuan dapotan apapagan aloma. Songoni mana boy pasahan kami pala ditikyon. Jadilah songoni do dihita kana wardo kasahuta. Tuhita do di pasaha marsugot ulaunon ikoroma hita jam 5 lamak kubasi ulau tau. Jadi ima buah-buah kita karena warna masahuta sareta kita si buah parang nabi marsuguta tadi ngobeme jadi sahab masulu sahab matu sampean kasahat horda si hamina tuan saluhut nama hitahon horas kuhut jala gabian jadi songoni mamang nama lo nami baik damang mana hopar tu si hasahatan baru mau tu si tio-tio. Nina tuan opuro nauli yang nipat isol kami doma sahuta di peparana sian estem jalan sarip amarona doho sian estem saroha jalan pacuan Amario doa sahuta di Amario
Ima marhite di jojo muna di bagasa tikion. Dinau maruju ngolu tutu. Ama taholongi. Opurona sianipa. Tastagamu tutu. Suhabo sobo caro hamuna. Tuhama mangapuli. Roha do pikiran muna. Salu na komparan ni na tuato. Siap kami no asahuta muna amario. Lumobi amarona. Nunga walami wang amarona. Oma pagwaran ni natuatwo. Pinodoro takas. Naikon usahahon ni natuatwo. Madalani bagas. Partoru sehari 2 minggu ikut dalanan. Ololo sifata hutulutun. Tanda begitu. Yama ibana. Yanakon siap kangan bahupu pakwaran tamak. Marhidema maruna. Di zona kamparam. Boy dohonon. Naikon bubugomo asa daun tung dia biang kena masa hinarocok di portillo eko marlabas di rohanuhu maralupon akka aparam maralupon akka motong ima alatakku marhite layon di uluna nasairo tu strata laho madalani bagas napos roha dihamuna salu napoparan ni lain naung saur matuo tu saja nama tu hamuna salu nah dipasu pasu tu hatta jauh akan apina sinta ni roha dia akan ambil beti tu pun bagulang mah sitoka panah itu dia akan ambil sekolah itu tu saya tidak Tuhan tama habis suon nang habis tarang yang kena mengaluibat kariduan dapat menghadapi nasita ni rohana dia kena orang gabi dina suatu buah anak dina suatu buru itu Tuhan tama nama masuk buah anak dia ka oparana saluna oras mahamu di pandalan muna tutulia pihamu mula-ula muna mangalaka saya Tuhan teman nama Ramoti mangalian diuria kapacarian dihamuna saruna tu songoni be atas yang kami doa sahuta peparani laini mampu sirona naung sarmadon imbasian estem saruha do estem jelasani soron ma soron hata pasu-pasuani asa bintang narumiris mainna topun nasmurun tabba di nawaroi anak pedi hamuriris boru peno amuna lihat torong matutu adur haduk pemain tu lobu adur hati di tu punya horbo penggeng mahamu salma tua bairi ngiri anak patogu togu paopu matutu ope ama par musik nami so ganti niat nami asa mangotas to besok sianjur mula-mulai na, sianjur mula tompak mula di huta, perserahan di zolma baik di hami, godang mula-mula padumu, sopa-sopa mau lihat ima anak parumsit nami dungani oleh ho pangilon nami Mangilu Muhammad itu tua mata nama tua nama kuasai anggian di poparani lain nami naung hormaton opurona dulyo liap panggabian liap pakurasan pada mama gudang liati
purona naroro hami nasaliale sallabo sinaga sallabo center do nasi nasa targuari nasaliale. Jadi doto nape perwakilan sedesan amado sedesanina naima mewakili sude nasaliale doto dang nama kurangi sangat ni sude ale-ale di keluarga talungowi pada sude keluarga nama kabut neroka di pasar tami berjolo tu ina non baru diuduti ma tutulang lasima panik poli dihita nama dokon sada kabut neroka di ale-aleta di son ima sada ama na berjolo marujungolu dihita na tapado-pado di bagas ni nomor 2 ima sada na tua-tua. Jadi doton parjolo ma sanina madokon ata pula-pul tu ale-aleta. Batuan ison kami os yang ale-ale ni angginami Bapak Misirona ima sian arisakta yang di dulu sian sopo partuk kata jalan dulu martimbang dapat 2 hon sian arisata arisamas dapat duluan sian arisata marsuruban. Nadohon dohami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya iman au berjulu di alam Tuhata amang nata haulungyong. Di hamuna keluarga besar Opurona Angginiba sorinang angkaida niba molo di hatai di hamatean persirangan ni dagi nampe ngametua amangon tong dope hulala hacit di lalahamun ibape ngatong name ngalami nasomoni alai songon halak Kristen hita on mamungkin na duminggan di Tuhani borhat amangon madapoton Tuhanna giat mamangon di jalo isamundi Tuhanta adong namando songonon orang hidup bercermin dari depan namun orang yang udah meninggal bercermin dari belakang. Napos dorohanami di pudian ni amangon hamuma menjadi gambaran yang bagus untuk kedepannya. Napos dorohanami di hamuna saluhutna pinopar ni datuetuon dos rohamuna marsugut sisada tahi hamu sisada tujuak kamu napasidung ari-ari ni datuetuon kita marsugut asa dinggan ulauni mardalan songon ada tahap takut songon gatini ilumanete nami dot apul-apul tuamu keluarga besar amang upuronaon yamu kayanan konna songon hatani parpesalmen madok songonon puji majahoba ale Tuhanku jalatung unang halupahon dengan basana sudina nung ngamanca dinggan di jaloamu pasu-pasu siap Tuhani dilihat do dihamu hagabion dilihat do dihamu akka ciur ni pangabahan dilihat dihamuna akka kesehatan anggiat madipudian ni natuan hamuna lam tu sehatna dos rohamuna dilihat Tuhan genjang ni umur dihamu dilihat Tuhan madihamu akka ragam ni pas-pasuna martiga-tiga di boto hami hamu akka namar boniaga sehat-sehat mahamu mandalan toni dapat akka rezeki mahamu laman dalam toni asanggiat boy pakai muna na bar tulo maniruani Tuhan tak boy ma untuk kelanjutan kehidupan kita pribadi lepas pribadi jadi doron nai ma Tuhan muna terlumuwi tuho anggi Pak Rona kodo nuaing anggo nama tena anggo kami kodo akaida kon so dinangaka amang bao kodo nuaing dagabe ama dison jadi pos rohaku ubereng dosa lilingon sungon dia kepemimpinan boy madiharau ko alakon asa dinggan marsugut amangon tataruan pinganan pasatok pinani ikut dos doroamuna ido tetap sian dalonoku jala selalu mahamu mengandalkan Tuhan sur masugut ulauni dirongani Tuhan ta siang mahamuna jala totong mahamu takar yang roh bertambah sukacita tabotong muna mulai atema di Tuhan ta mulai atema dan di buat ta ditambai ala aman
Charles agele parona la yala ibutulen na kaning o tabi au usahat di rapat doa ale mau so lai jadi pas nak kai so ngai tak kai nata lawatan na ram nawate nama halakon no ay kang gimo oro na mate nama ang gunyo na kang gimo no ay oro amana tadumuri tumakasirona jalan mulu bui Pura-pura kemarsugut akanya kaduro mono. Ay molo ang burodo na ang najumulo man galak kita. Jala semendakan direkon nyata nak kaning nang bayar 7 lebih tubuh di nama sebenarnya. War waktu na pari da mangong marsugut. Purero jala memang ido moro dia parak kita baru mau naboto, kalau dunggar ngulu songonok kena dua, kemudian nyarang kalau kota. Jadi pas waktu tu oleh Pak Rona, kalau orang sekarang di Solo, kita marale-ale kemudian jul, adalah satu main. Jadi itu sebut orang kudo, ayah orang nama dia nama, mereka di top kuson. Bui di atur hoka di rumah ba jadi udah kau ora dari matak ke nauri kada dingkan jadi sama lima atas kami ale-ale jala masuk kita taruh ke guru dari pas ini untuk dua gajah di rumah nara tengah sobo ngama madua ang buron jala dua maka benang parang si pemburang maura toka tikina yang menonton ini mara ada dapat kecendung ala nalai kurang muda nawaranya pada kosongan ini jadi itu pesok lihat ma di tuhatta mau lihat manang di kita salu nah sayang dia ma di jalur tuhatta damangon dinganan nong pinara di day las songoni do nang doron nabi dia muna pinuperni damangon saya dilihat tuat tama dia muna hari paso hagabiyun do kejang niu asai burma burang at tong namet met penggeng saur badua makanang badua asano tiar dalam tujulu tiar nang dalam tujai naing si pareha muna sinur na tong napinahan gabi tong nang diulang muna lawang nako kamu tu dulu dapat tapat samotan ia ditoruan dapotan buat natio mahamu ia ditonga-tongamu dapotan ababagan aroma mahamuna asado horon nami ma pirma boki bau pacarongan pirma tu dimuna tiur-tiur ma pacamotan asa saha disolu saha ma tu sapian saha ma muatong sa liling mangolu saha tu parhorasan saha nang tu panggabihan siyokotihan asyajur mula-mula asyajur do mula topak panatapan ba itu tau-tau ba baik damang godang mula-mula las panomu tu sopa-sopa mau lihat dan sopai asal magadiat dami asal dia perhorasan dia panggabian di peparan ni damang nong jumolo mendapot tutuhan tahun baik gorulang magadiati
dot ale-ale niya na konami tumasay las rohanami di haroromuna mula tema di haroromuna alay totong noron nami bertemu hami di tangyang muna asa tiur uloton di hari mersogot patupaon damangon martarna birang merona godang las disita ronota tinggal pasatut genani na pinaray di debatan alay raja nami inak sori pada Molutupe rohani marsoba Tuhan munasari na pasangat Tuhan. Molutupe holat tanganay marsoba matlabu pusu mahamu raja nami. Soal hata di situ dua. Dah sudah pulung dah susah jadi badia. Dah sudah rohani marsoba kata pe orang uji.
busit nami. Dinaung buat tio bila tu banguhatan. Baik damang si tio panong utu hasahatan. Sa tabi ko ng madiamo bungan na warong iroha at dorang sumula namin cara namin patut dohita untuk mauliate tutuhata di dalamnya kita kay pason ala ni jumur dohita man kanyang tutuhata di siala sa linggan iluta dia malalikyo partanyang mahita Gong puji mardongan amola tiawat pasat rolam itu ada Tuhan di siala diganti basam aliamang puy hami tarumi parai pason tiap pala opaso Tuhan rodo hami pada foton keluarga nampak horok niroha tiap matikyo iba Tuhan lo niala pos ada amasya Tuhan nami ima amanah holong nami ada Tuhan bahima amanah mio diculung Tuhan tidak ngasih umum gawe parjam perma dihara jombi ani Tuhan suang-suangani Tuhan disudi keluarganya ditarikon amanah homa nama ngalian roha pangapuli dinasida leho dinasida Tuhan las ni roha tujuannya leho Tuhan sadani roha dinasida asa bersadar sida Tuhan dia mengadopi luboy matutu Tuhan nang liano mugo nasida asa margo nasida Tuhan tinang ao mangadopi ulan nasida luboy ba Tuhan dina mangadopi amanabi Tuhari akan mai mau dati mani dota mau dati nang di persoalan tadi pada tikyon rohani di keluarga besar Syadipar luboy ba dihamuna lain nabi amarona di sot dohami le jonjong maratapak di jolomuna nadohon dohami le marabut ni roha dia palatikyo di sada pakilala kita di sada sitaon kita imanon dialap sa tuhatta ama nataholoyo alani itu pato pahami acara otik acara lami dihamuna keluarga besar kami tapak maon anggia matutu hata nauli hata di pasar tani diaka napasa hatoran lo hatok taruli jalan tarapul rohawana sudi sialan ini upasa tani mah hataon hata tabat di sodona yang kalai nami dos biabang nami luboy matutu di kedua nami nama buat kita iman keluarga besar nama sidana totot udah matiki dia mula lain nami Horas della gabi di Sohon Rodo kami sian ali-ali keluarga besar sian Ibar Imasian Labo Sinaga Naturut kami abang berduka Ima di siang permudingin ada dulu Nanda Haulungyo Mulu tuh sonok piriting nih Karo nami kahalan mau diberi yang kami lepai ada pos malam dia bang tuh di kakak di Sohon anggota yang ini termasuk tuh jadi di pasar kadang ini tapi lagi itu tuh ibu tarabu rohani sudi keluarga nanti nadi kami nanti tuh yang mau pindah yudilu mau biar gordos dulu amarangi pos kelohan di hari perkudi Marsudu lima Siduko hari-hari ni nandudo biar kami do dos ngorong nai jalan kami besian ada mu martang yang anggil matutu tuari marsudu di dia ma ari natiur ari narahet ari pangalabang pasu-pasu mai di banda tinggi natutu jadi song nido bang padang do pada paham song ganti di keras bunga Ima menyatakan lagu kami berduka cita di parlamen itu
tua mata nomor 2 di mata sedih mah roh pangapulio na sumur itu kamu sudah keluarga besar asa sama kata yang itu rumah dengan nabi bergai nanti yang di rumah bergam nanti yang di sopo nungagabi na tua na tahulongyo uga yamat to hita kana poso asa pinati kon bujur main nanti to binita biar tung dia pe ang malaka poparan yo pung sirona dulyo saya dakota ma parsaulia asa minista batu main na perlinggongan di Siborong di Batamat tong nomor 2 luhut mahita sudi di Baroro jadi songon lima jauh songon kata penghiburan na boy pasal kami jadi anak dongdo hubere kami songon uning-uningan di Bantama di Parjolo maju mengaku siapa subuh mana hati persalani rojumulnya tujuan roramu lima aleleku selaku sinaga lima nama leong kata puluh apu tuhami lima keluarga namu sianibat tak perlu kecengok tuamu akar rumahku waktu bagulku hita karamalale sehingga buku nama hita lapo sinaga na perok kita akan masaling na persedia unang matay ngotik sering mahita sering masirang ulan ulo tupe akarong nahurak kita akan namarongan masih bawa mahita so pengaruh kita akan tersinggung akan wakil lapo sinaga kita bersobo kita rohaduan lima jo hita basongonima tuhaduan dan kompak ma lapo sinaga berarti ma seruka besar madua dong jadi somon ganti niya dum nami dihamu na malo nami Kami emang kami ala marmuda do gari marmuda do nang pahorasan baik kamu dihami godang mula-mulai dinami baik kamu madihami godang lihat jadi musik nami baik kamu madihami godang pusing-pusing
nami kudang nami Gawe ya. tinamin namun tio baik itu permata nuain pepat dia nami baik kamu masih tio dari las padung matu asahata. Jauh Tuhan
Hami Raja Nami. Diari nauli di bulan Nadinggan di tahun Marheheon di pernakok ni Matanyari di Bagasat Tikyon di pasahat hamu to hami ha ang imona ima si jarubana buli do lapaan ima piso halasan pinggan naho di hudulan na dohot boras 1000 dohot tupur ditolong langsung ngayot ringgit situ suara manisya mahami po na nisuhut namin asa dia mahatana dia malaklakna dia maunokna dia hatana dia nilokna takas mahamu suhut namin marabawa Di hamuna si jalo panaboli do lapan inoksahat kamu tubogo di alaman nami dia dinauli di bulan gading ganon di pernakok ni matani hari ipas doha mamang saat mandapat kami jala taruli nang akapasu-pasu di tasalubna raja nami takas tutu di pasahat kami piso alasan tuhamuna si jalo pada bolido lapas takas tutu manukun rajai tuhami poda di hasuhuton apala takas dia sedarion dia di manogoton di pernakok di matanarion ihatana raja nami panggawian perhorasan do hatani piso alas bagian berita perhorasan do nabi nasah muna Tuhan ala itu takas mahami menukku sila jadi panapuri do lapan di bawah sentikyo asa takas menna purba takas ma inna kola ya takas mana maduma takas ma ita salut mamora Yakub nahudul akub na songan nahudul siudur na songan na merdala Yakub ni barita gabe, Yakub ni barita horas. Takasan na mau kono sa nami. Asaji mau lihat ma raja nami takasin na purba takas matutu uju akola takas mana maduma takasan manang nama mora nungat takas manukun rajai domatu nami takas matutu hami marbuah-buah Raja nami taka ari naksalpu dinong takas matua dolok do da tua nami opurona duli sianibar lasimar raja nami tetong di pasu Tuhan sudah pinaparnaon astaruli nasida yakasadon roha disakapi roha nami maraja nami dia sadarion patupaon mana tua-tuai maratar na bidang marulaw na goda las dia sadaro mahami raja nami manggar adat nagok di pertua ni datio tuan nami tuhamuna raja cijalu panak boldo lapan tur raja ni buru tur raja ni ale-ale tur raja ni dongan sahuta lumobi ma tur raja ni dongan sahuta las dia sadarion ma raja nami tanu nokta na tua-tuai tuinganan persatok kinani da pinagadi ni dewata lasido raja nigo badota kami amu asa totong bertemu hami di tang yang muna jasa darion asa ngiak tuktiur ulau tai di nama muka saat di nama mujumi jasa darion ia hatana raja nami ima sitakasna jala imana nilokna di buah-buah muna ima dinafsar matua ima amatta nataolomi oporona ulidoli siyasada ni rohani pinoparna di bawah sasanirong matutuhamu dinalaho pasikopon ari-arina lau sumanggarar adat naguk tu sadahut raja di dongat tubuh tu dongat cahuta tu raja di huda-huda tu boru tu baliban nang tuaka ali-ali alani ini pasatamu tuhami piso halasanon dinalaho makubasi
garang-garang ni na tuwe-tuwe. Anggia matutu. Horas sami hahamung anggi muna nama kogasi. Horas hamuna suruh nami. Asa anggia matutu. Di pudian ni na tuwe-tuwe opuro na uliluli. Di hamuna sa dahutna. Martaba ma di hamuna akapaso-paso na naik sejarah muna. Marhite pinggan na ho di hudulan na. Na marisihon oras seribur-ribur. Asa tanggia matu akatik kinahingro. Torok maribur ma. Pinopar nyopur na rodi akatik kinahingro. Titir tuban anak. Titir dua buru. Satu nomor pahopu. Satu nomor nini. Satu nomor nono masudi. Pinopar nyopur na rodi akatik kinahingro. Laos disondo tu bernitono. Disikat nina pinasa muna. Garang-garang nina tuwe-tuwe. Tua katik kina neng rodi pudian nina tuwe-tuwe. Martupur ma di hamuna akapat cemotar roh. Martupur ma nang akka siya buan dari lumingkan. Lumingkan siya rodo pina naik si pasatong muna. Tua ka are na neng roh. Martupur ma di hamuna kapasu-pasu na siya tuwatta. Laos dison. Napuran mo liati. Napuran tiar. Asta tiar ma berita gabi. Tiar ma berita horas. Isude pinopar ni opurona uniloli. Asa dono naima soman hata ni tua-tua. Asa bergamen na tiang di rumah. Edo hot ringgit situ suara. Anggia ma disikat ni ringgit situ suara. Lamar sikai de hamuna tua katik kena nengro. Ima dia kapacamotan. Do akapabaga do maki. Horas akaparadadan. Mangomo dia kapartiga-tiga. Ibu-ibu magorang makana mepe. Lam tundang sor madua ma dia ka nang madua dapat roka ma dia ka nasora potan har roka dope asa sor nai ma son hatani da dua nama do asa belga menat yang rumah belga manang yang sopo nu masih kacau umur opurona udidori 1 20 tahun pagidata tu mata nomor 2 di bata di saluhutna kapina parna gumajang ma dia umurnya ka sudut na opo majuku asa dono nai ma son hatani da dua mendokon asa songgok ma si buruk, songgok ma tu pia-pia. Horas ma hamu suhut, horas manang kami panapuli nasinaria. Asa ini sulu masa matu butian. Lo masa atau dah di bakasat tiga di napasat piso rasa kamu kami siar panapuli. Sahab itu saduk na jumaro panggabian, sahab manang jumaro di parfarasa. Matu tu. Kita orang kita kasata. Sabun masuk ke Nabi. Sabun. Sabun masuk ke Nabi. Sabun. Kali